E ben, qu'ei partit. E ben, Sent André Braconau, qu'ei tres setmanas, tres jorns avant Nadau. Que quò vòu dire, quò? Sent André, qu'ei lo 30 novembre. Ouais. E Nadau, qu'ei lo 25 decembre. D'acòrd. Fai tres setmanas, tres jorns avant Nadau. Voilà. E per Nadau, lo jorn es longin d'un pied de jau. E per lo rei, quò se coneis. Au mes de febrier, quand quò ralha sur la chandela, quò ralha sur la javela. Alòrs, per la Chandelor, fau aver la meitat de tot. Queu que n'a que la meitat n'a pas pro. La meitat de grun, la meitat de fen, la meitat de... Voilà. Ma pita filha me demandava la meitat de qué? De tot. De bois, de pomas de terra, de chastanhièr, de... De tot. De tot. Mas aura, ne fan pas de provision entau. Alòrs, au mes de febrier, gita, gita. Mervelha minja tot. Qui qu'es que minja tot? Quand quò gita, l'èrba, quand l'èrba possa, au mes de febrier, au mes de mai, n'i a dau vent, de la secheressa, de... E qu'es lo mes de març que minja tot? Voilà, qu'es tot perdut. N'i a pus ren. Fau que febrier laisse sos pleteriers d'aiga o de nevier, d'en premier o d'en darrier. Fau que quò... Un jorn qu'es orientau. L'aiga de febrier vau fumier, l'aiga de mai ne vau pas pissa de renard. Quand lo mardi gras es en luna perduda, de 100 olhas se n'eschapa una. Quò n'es pas sovent, mas... Vau mielhs. Oui. Quand quò marrona au mes de març, monta la barrica au galetèr. Quand quò marrona au mes d'abril, mete la barrica au barril. Vos sabetz çò que quò vòu dire, au barril? Petit aiòu. E la fa gonflar, fa gonflar la barrica per que la ne pèrdan pas lo cidre quand la son dedins. Quand quò plòu per lo divendres sent, se la vachalha coneishan, la ne'n bramarián. Qu'es meschant signe. E n'i aurà pas de fen. A la Pantegota, l'ivèrn es d'alhors lo plais qu'es cota. N'an pas achabat l'ivèrn enguera. A la Pantegota, fau que lo boisson gote. Un pitit èr de fiau per Sent Jan, quò fai dau ben. Per Sent Jan, lo 24 de juènh, fai belèu enguera freg. Per la Madalena, la mer es plena. Quò plòu totjorn un pauc. Quò plòu totjorn, que. Dins la granda pòrta, li grand vent li bufem. Aquò se ditz a quala ocasion, quò? E ben, per exemple, dins una granda entrepresa, n'importa quau granda entrepresa, i a beucòp de charjats, donc ils sont mai sujets a far falhita que dins una pita entrepresa. Voilà. Quand lo pola vai vers lo jau, que ne fai ren que vau. Quand t'as dau pan, dau fromatge e dau vin, tu pòs invitar ton vesin. Quand quauqu'un te fan dau tòrt, balha-li de la tisana de teta de bechon. Au mes d'aost, degun ne'n vòu. De qué? A la figuiera! Que son nascuda au mes d'aost, e ben, ela tròba pas de galant. Ah bon? Ah ouais. Coma que se fai, quò aquí? Quinta. Que de... N'i a pas mèrda per rebrochar lei tròç. E d'ente quò vos ven tot quí dire aquí? Ah, lo pair Bisa, mon beu-pair, aviá totjorn quauqua... Quauque provèrbe? Provèrbe, totjorn, n'i a totjorn una rason a la chausa. Tot quò aquí qu'es vòstre beu-pair? O n'i a quauqu'un d'ailhors? Oh, crese ben que qu'avètz tot de se. E après, coma nos viviam aicí, ben, i aguèt lo temps de massar quauque pichon Maximòl, que o chantava totjorn, contava totjorn quauqua ren.